बहुत अच्छा है, वो हम लोगों को गरीब का आवाज सुनना चाहिए कि नहीं? शर्मा सर जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। मोदी जी जिंदाबाद। जिंदाबाद, जिंदाबाद। और हम लोग का Kevang nangkok abang ke kopi aphansi kevang nangkoklo. Ladak pen abang ke non ke netum abang ke ladak ke kopilo. Netum abang ke isi kesung, kesung thepiklo netum abang ke. Ladak ke angton arat ta do yo, ko-an ne ke-ong dak ke, ladak ke inut abang dovong, klangvong ko abang kalilo, Karbi de Karbi jo, lason kesung atum saidelo. Mok chepo chujur jaran ta ladak do. Pi apotsi kevang nangkoklo, latum kesunglo. Netum aphan kesung abang ke netum thepik. Pi apotsi netum thepiklo. La alang 15 years mandate tangdet ta, 15 year mandate ta netum aphan kopisi kedolo. Netum youth ta pangbong ekdom jo. Thang ta ave youth atum ta. Ene ene si netum ke pori cholo. Kopilo te lo ya, netum along kedolang ke. Anke inglong nathu pen ta, inglong alang 15 years kedo. Inglong nathu pen komat ne matric ke pass first division ave. Klangkle, klangkle bo. Nok na klangkle. Hala pu pen ave. Toka porhi avelo, avelo. Hala pen sports komat, sports pen na konat ne pali dundetlo. Thang ta ave. School ma ta alang khuli pame kai pu ta ave, teacher langdam ta. Nahok adim ta teacher ta fulfill ave, langdamde. Netum kesung ko-an ne, anke ko-an ne la tovar main road ponjong jong ko pulo. Atok atok adim ta dolang, keso ke-un-e ta ko-an dolang. Lapu nathu pen ilitum Kheroni Dongka an ke vang ke sungpik. Hamren homosti ke sungpik. Hamren homosti kosonsi vangpo, inglong saide. Hospital ke vang yan ta sung-un-e. Non ta Serlongki pen nang irat si asap sap sap an ta keso ta. Hala nangchechaksi netum ta ne ta jo, la eta jo. Ne ta keso non eta damlang. Anke ko-an ne kesung netum aphan thangta netum aphan pipe. Anke alangphan chingki damnoi, alangphan chingki damnoi ta. Monit rijan ke isi eman do, kalima kalang. Kalang, kalang. Monit ke ekarjong do thelo, kong-er sama akeng dam theklo de la aman apeng dolo. Doma ave? Dolo. Sitame non ke inut ajongjong banda Karbi Recho banda nang ekorli buke lake damde. Ako neliphan dolo. Neliphan ta alang nangtheklongle pin ta men neli ta inut Association of West Karbi Anglong along a secretary ko neliphan ta damnoi ta pu. Komatlo nang damnoi ta. Lake aron ri monit rijan pode reng ak monit pade eman chipi seroi neng. Non itum kopusi ke dodun theklang ta ko. Ladak ke vang ke netum CM sir banda chiningriji, CM sir lo kachingki menai lo, alangli pi apotsi CM sir lo ateng chidundedetlo. Chidunde mati la ningkan 15 years kedo ta. Non mang alang oyo, non ladak ke kopilo, sir Serlongki be chingki mesen ladak. Poisa pen dong nangli kevang ma, la vang ma, la vang. Poisa pen dong nangli lake. Poisa pen kevang amonit, poisa pen CM sir banda chiningrilo. Lasi netum aphan poisa pen tong kevang amonit kali netum ke. Ining aklong nanglarpi nangji pu manjo. BJP ke netum charjap kipo. BJP si dopo. Same la jongsi ticket la Serlongki be nang pipi det pulote netum ke laso a-vote ke kopi mone manggulang boyo. Lasi non ke arat dopik. Neli along ta a PS tin men ada ke dolaplo. Ako amonit aphan langdetlo. Sob arje dai sive. Mane ke klar chen, mane ke klar o. Putum ke avelo dak ke. Lasi non nang rat lo. Inglong asor lo bo, itum inglong saide lo bo. Kali ba? Inglong saide lo, komatlo kerap, kerap re bo. Pini ilitum dak kachingrum labang ke Guwahati pen observer jitu vangji pu. Sitame laso observer jitu kevangji abang nelitum kedondun thekthe. Athema alangtum pulo pamo dak, VDC chairman atum pen chenglok, hala mondol committee atum pen chenglok, dak akehai Mongol Sing Timung amat ta dolo, je dak elected ke only local committee a president secretary chotji, lapen mondol committee, lapen all morcha a president secretary chotji. Ante hala ke Mongol Sing Timung si non bortoman dovoilang, alangli si laso mondol committee ta ke-form lo, local committee a president secretary ta ke-form lo, all morcha a president secretary ta alangli si ke-form lo pulote. Hadak jitu observer atum vang pusitame alanglitum arjupo, komat aphanlo kenai ke nangtum ke Hamren homosti along ke pulote alangtum vang thakdun po lake Mongol Sing Timung pusi thakdun vekpo. Athema hadak ke Mongol Sing Timung amonit an si dolong chok, dolong chok, dolong lake. Seriously lake netum Mongol Sing Timung si nangvekpo pusi alangtum thakdun vekpo. Lasi netum abang ke labang ke chokche pusi pudamje mondol committee pusitame lake Mongol Sing Timung mondol committee binang, local committee 21 PS do Hamren constituency along lake Mongol Sing Timung local committee binang, morcha don sitame Mongol Sing Timung si kebonai binang, lasi labang ke netum chedondunde. Lapen jongsi pulote labang netum observer aphan pusitame netum labang ke chuning nangkok. Alangtum si bangphok ke netum bangphok ke nangkok la. Neli lamthe ke lang chingthon kong. Ko-an lone. Kopi apotsi ladak nangchingrum observer kevang, kopi apotsi nangdun pak. Lake ilitum ining oi meme. Pini arni lason si kani polo. Mongol Sing Timung aphan Congress adin pen pini an, BJP an. Ningkan 15 ningkan ingtoi pahaidet pen pini awostha ham pen awostha la-an la, la-an akesung la. Laso apotsi ilitum kesung kachechak an si pini nelitum kehang ni majok kehang ni amethang methang si vangsi observer kevang pu laso alam angsong along kechethandunji aning arlo alam kepho kesung alam kechethandunji aphansi sarpimar kono sarmar kono kebi kithi pini nangdun. Lasi Molsing Timung aphan nelitum kelangselet alam kali. Ningkan 15 Congress adin ahut ta pehailo, nanglangji mene pusi. Ha konatlo ne, Hamren Karbi Anglong amonit ta kali, Dapura amonit, Nagaon district amonit. Sitame alangliphan Hamren arat aphan nanglangji mene pusi Hamren arat atum pehai pen Congress adin ta alanglisi EM kiba thulo. Alangli nanglangle, ako puthot non BJP sorkar ta alanglisi EM malo. BJP sorkar ta nanglangji ma pu rat atum vote joklo. Nanglangle, tovar pen kechenglok, kesung adon tin, heme jangre aphan ta kerapre. Okol Molsing Timung kelang ke inut banghini contractor kacherap atum pensi alangli ke chemechok. Yes. Hello, pini abangke ilitum abangke ining oi meme kachisong nangkok, ba pini observer kevang kedun nangkok, kevang nangkok abangke ilitum Molsing Timung aphan ke nangnelo, alangliphan ke nangnelo. Pini anta pilo Congress adin ta papardetlo, non BJP ta pehailo, alangliphan joklo, ilitum Hamren arat ta joklo, anuttin ta joklo. Kami non apai pai abangke heme jangre kipi kithi ta vote kedo atum an ke, vote kave atum an ta alangliphan ke osomar atum ta non aklim jo lang tuli non. Anuttin ta BJP aphan ke aning dok, sita Molsing Timung aphan ke aning dokdetlo. Hamren arat kar-i abangke non ove kimi Sarlongki Bey aphansi ticket nangpi pini pusi abang. Lalo, alangli halo Hamren arat aphan kesung penang kepejok-i pu anuttin ta aning kachethelo. Sarlongki Bey zindabad! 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 Sarlongki Bey zindabad! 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 Biswa Sarma zindabad! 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 Himanta Sarma zindabad! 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 Tuliram Ronghang zindabad! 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 Hello. Kami laso angbong Hamren arat ke angtong ta mo pati bukti jok. Laso pen angbong alang development keklem ke ave, angpen pine contract tika pine putame Hamren arat ke bukti jok cholo keklem abang ke kam jam lakh lakh kuti kuti ke Madhopura abang kita klemlo. Molsing Timung pune pine Diphu halahai atum si lakh lakh tangka ke cholo. Hamren arat ke arti ta four wheeler ke abang ta avelang. Bike ke amonit ta avelang. Lasi nelitum abangke Hamren arat ke lain kemasa. Molsing Timung ke non lo vote pajok nang alam aphan. Nelitum Hamren arat ke kilo ke di. Madhopura alam aphan vote pajok nang. Itum Hamren arat ke Molsing Timung jok kilo ke di. Lahelo itum kenangsot. Kam jam pen chenglok tame mane amonit amen pen pipo bangkoi nangpacherapdunji ke la. Punji ave nangtum. He kori nangtum ke kam klem ke punji. La hat bisa la itum ke Timung halo mada contract nangklem ni ho. Lasi itum non phong abangke la non election along abangke BJP high command atum tame matha pon nangpo je Molsing Timung ke klem an klemlo, alang ke kesarlo, anu kangthonglo, lasi alangphan ke itum Hamren arat ke nangnelo. Ove kimi, ove kimi, Hamren arat aphan pachingthurji. Ani ipulote ove kimi, Sarlongki Bey, alangli ke educated, angpen youth culture chini, agriculture kosonsi keklem nangji chini, lang kosonsi rat atum ne purified alang kejun nangji alang ke chini. Molsing Timung ke lake chinilo, amethang abangke filter alang lo kejun. Alang rat atum abangke, alang rat atum ke dong lang alang kejun. Lasi Hamren arat atum ke non ke by chance jongsi BJP high command atum ta ticket jongsi pidet. Zindabad! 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 Youth 26, Amitabh, Sarlongki Bey aphan ticket. Congress aningkan ahut, ningkan 15 choklo lapen puthot vangthulo BJP sorkar vang pen ningkan 5 choklo, ningkan 5 pen ningkan 15 pen ningkan 20 chenglo dik. Alangphan monit pamanelo lapen itum tangni longlo, itum aki-ik kelok kipupe pin pen itum ining samjin pen itum isi a-vote kipidun pen alangphan parjap pen pahailo. Lapen itum pon ining chethe lason apor nelitum aphan nangkerap apor doji, apor doji, apor doji pu nelitum kanghong pen ajat ta nelitum pudunde. Sitame nelitum ningkan ingkoi pacho-et pen apor kopi pulote Nokterang arat pen kedanglok arong arong atok atok arat nangtum aphan langledet. Nane rong arlo dopo, latrine aso ahem, latrine ingta dorde, lahelo ma ningkan 20, 25 alang EM kangni pen la rong arat aphan kerap lam ma paklang thek. Non ke nelitum ta ka-demand ke lapulo. Rong arat, Hamren homosti arat nelitum ta kethek dolo. BA kepass atum ta dolo. Lapen BA pass athak athak atum ta dolo. Ante lahai atum aphan paklang ponoi. Akam avarsai pi ponoi. Sakuri le the-o le kapupe pusita. Kopine fourth grade asakuri hayu pek ponoi. Lapen rong ajo atok ano along tovar keme ponoi. Lang ponoi. Lahai si kenangji mati. Rong along inut banghini aphan, isi a-PS along pen inut president secretary aphan konane lakh 2 lakh 3 akam pekponlok ko lahelo ma. Ningkan 10, 20 pen la pipo. Anke a-payment ta pipe lahelo ma de itum rat aphan nangkelang. Lasi nelitum ke, neli ta non ke aphrang pen kedodun keklem abang dolang, keklem abang dolang pusi neli ta ajat ta neli politics along pen lut ta lutdunde lapen neli non adihut ta neli ning hanghe la. Kuthe alangphan ningkan 20 pachodetpon. Kopi pusi rat aphan langthekthedet rong arat. Laso abang ining ke-oi mate ining kepung si penang an arat atum aphan klem dam rapet nang pusi laso ining kepung si nelitum kepatangdun lasi. Nelitum ke ajat ta nangnelo, ka-demand abang ke lalo. Hamren arat kenangji abang ke lalo. Candidate akimi vang nangpo lapen itum kachinghon sar Sarlong Kebe aphan party ticket pi nangpo, la-an cholo nelitum abang kenangji ke lapen nelitum chini. Amuka aphan jongsi party ticket pen pidet, party ticket pidet pute hai ta haivekji pu nelitum ning chethe ta do lapen haidet pen aphi alang dojoije, la aphan langvekji pu laso ning chethe do, la-an cholo. Cholo.